Ja, hallo zusammen. Wir spielen hinnicht mal oder testen mal Arkham VR. Vorhin ist es mir leider gerade abgestürzt. Ich hoffe, das passiert nicht noch einmal. Ich habe jetzt die PlayStation nochmal neu gestartet und wir sehen es gerade im Game. Warner Brother Games, DC Comics, Rocksteady, Batman Arkham VR. Leider ist jetzt da die Überraschung weg, aber ich bin wirklich extrem cool überrascht gewesen über die View hier. Ich kann wirklich überall rumschauen, es ist absolut der Burner. Hier schaut mal die Blätter am Boden, wirklich ganz cool, es tropft mir sogar vom Grind ab. Grafisch sicher schon mal der Hammer. So. Bruce, it's okay. Car's around the front. Come on, Brucey, look at me. It's nothing Whoa. To be ashamed of. Ist das, Between oh, you sie and sind me. hure gross. I think your father was scared too. Hey, why don't we stop for ice cream on the way home? You Oh, can das wär order super. anything you want. Martha. Cash, jewelry. Hand it Das ist over. hier Stay behind me, riesig. Bruce. Hand it over! Easy, friend. Easy. I look like your friend. Boah, das ist Pearls geil. Too. Faster! Sir Thomas! Back off! Please. We're trying to cooperate. Wirklich der Hammer. Schaut euch mal die. Ich will sagen, schaut euch mal die Spiegelung im Wasser an. Sieht sehr schön aus. Hey. You see that, kid? That's what happens when you try to be a hero. Grusiger Siech. Rough night, sir. When did you return? Alfred? Some awareness of your movements would be appreciated. You do know that one's own bed would make for more comfortable sleeping arrangements than a piano, grand or otherwise. Ordinarily, I would beg you to take a night's rest, but, well, we have a situation. I'll explain downstairs. Ah, you were looking for this, I imagine. Okay. Very good, sir. I'll see you downstairs. Hammermässig. Einfach wirklich der Hammer. Richtig cool. Wirklich richtig cool gemacht. Also, ja, die Hütte nehme ich auch. Ich würde jetzt nicht gerade die gleichen Möbel nehmen. Möbel. Nicht gerade die gleichen Möbel nehmen, aber die Hütte nehme ich auf jeden Fall. Oh. Lex. Ja. Was ich schade finde, ist, dass man in diesem VR es nicht herbekommt, die ganze Animation zu spielen, sondern die ganze Zeit nur. Weil ich hätte ja noch gerne Hände, also ich hätte noch gerne Arme und oder das da hier finde ich jetzt zum Beispiel schlimm. Dass das möglich ist, das finde ich ganz schlimm. Aber voilà, es ist jetzt halt so, die meisten Spiele, glaube ich, haben das gleiche Problem, was das angeht. Das ist von dem her, ja, okay. Da Das Telefon geläutet. You have new messages received yesterday at 8:37 p.m. Bruce, it's Vicky. I missed you at the gala last night. Look, I know we're technically not a thing. Oder das da hier, jetzt habe ich das Telefonhörer vor mir. For a philanthropist, you're kind of Es ist wirklich schade. Sorry, ja, aufhängen. Es ist wirklich schade, dass man das nicht, ja, dass man das nicht herbekommt, dass man den ganzen Toggle sieht. Wahrscheinlich ist das Problem, dass, wenn es eine statische Bewegung ist, funktioniert das. Wenn es keine statische ist, geht es eben nicht. Ja, no. Also ich den Flügel auf da mal. Okay, das ist jetzt. Wow. Also die Tastenkombination habe ich nicht gewusst, dass dies das ist. Suit-up sequence initiated. Biometric signature required. Ja, hallo? Und jetzt? Ja, das ist. Batsuit Oh. version Jetzt ist gegangen. 7.13. Ready for deployment. Wow. Das finde ich richtig schlimm. Das muss ich wirklich sagen, es finde ich richtig schlimm, dass das möglich ist. Weil die Hand, also, ich weiß nicht. Ah, okay. Jetzt sieht man wenigstens aber den Gürtel. Please Oh. engage gauntlet Sieht man den Gürtel. actions. Wow. Cowl, ready for deployment. Please begin cowl calibration routine. Yeah. Calibrating. Geil. Calibration complete. Ist natürlich das Mikrofon wieder im Weg. Aber ich sehe cool aus, hä? Oh, ja, jetzt ist es im Weg gewesen. Was ich übrigens nicht mache, ist mit den Dings spielen. Also ich habe übrigens gar keinen Controller, aber das wäre unmöglich, weil dann müsste ich über das Mic vom Headset gehen und das ist nicht so gut. Yeah. 'Cause I'm Batman. Super. Okay. Grapnel gun, ready for Okay. deployment. Newest upgrades good. include Oh. high tensile wire to aid the navigation of environments and retrieval of distant objects. Calibrating targeting. Grapnel gun targeting calibrated. Forensic scanner, ready for deployment. Software update allows for crime scene visualization and multi-layer analysis. Calibrating diagnostics. Please scan target. Ganz cool. Diagnostics calibrated. Ganz cool. Batarangs, ready for deployment. Aerodynamically designed for rapid flight and high impact. Calibrating targeting. Please use a batarang to hit the target. Yes. Hit three targets to continue calibration. Batarang targeting calibrated. Dann habe ich noch genug, hä? Wow. Das ist geil. So, Batsuit Fertig, calibration lustig. complete. Ah, es ist einfach geil. Es ist wirklich geil. Wenn es nicht gerade abstürzt. Ich habe das Gefühl, es war vorhin wegen der VR-Kalibrierung gewesen. Ich habe die VR noch ein Update gemacht und dann ist es mir auch abgeschmiert. Jetzt habe ich die PlayStation neu gestartet, jetzt ist es gegangen. Hoffentlich bleibt das auch so, das wäre sonst sehr schade. Wow. Wow! Shit! Wow! Wie Alter! Wow, Mick! Wow! Wie geil ist denn das? Wow! Der Dino? Wow. Ah, so you're here. Please let me know when I can brief you on the situation. Mr. J. Falls der Mr. J gerade zuschaut. Merci für die Karte. Target Range. Activating target range. Yeah. Oh oh. Jetzt muss ich auch schnell heute den Controller wechseln. Excuse, wir machen gerade hier wieder weiter. So, da sind wir wieder zurück. Simulation ended. Nein. Ah. So fertig. Scheissdreck. Augmented reality target practice initiated. Beißt mir noch. So, also jetzt. Was ist jetzt gewesen da? Hier. Hallo? Ah, Excellent shot, sir. Cool. Perfect. Marvelous. A new personal best, Master Bruce. Okay, Congratulations. Nochmal. Activating target range. Weil es gerade so viel Spass macht, machen wir es noch grad mal. Ja, noch das Mikrofon ein bisschen weiter rein. Und los. Good shot, sir. Excellent shot, sir. Perfect. Marvelous. Oh nein! Shit. Good shot, sir. Nein! Nein! Excellent shot, sir. Okay, gut, jetzt lassen wir's. Simulation ended. Jetzt wollen wir doch mal ein bisschen spielen. So, eben. Master Bruce, Monsieur, komm, I'm was? Afraid I have rather concerning news. Ja, Robin failed to report in last night, and now I'm unable to reach Nightwing as well. Oh. It could be coincidence, sir, but it's unlike them not to respond. Hopefully the Bat computer can help you pinpoint their location. Ja, oder? Ah, das ist schade, dass wir das nicht können animieren können. Sehr schade. Ja, no. Die wirklich geile Sachen sind schade, dass wir die nicht. Initializing POI database. Das ist etwa mal. Das wäre geil. Wow. Das ist wirklich cool. Wow! Das ist so geil. Wirklich cool. Okay. Oh jetzt, was willst du jetzt von mir? Night, was hat er jetzt gesagt? Mehr machst du jetzt nicht, oder was? Ja. Ups. Ups. Richard Grayson, aka Nightwing. Activating Nightwing's location tracker. Searching. Nightwing location identified. Nightwing is in central Gotham, but why isn't he responding? I should head to his location. He could be in danger. Ja, da gehen wir, oder was? Activating Nightwing's location tracker. Searching. Nightwing location identified. Gut. Nightwing. Bathöhle, genau. Schade, dass wir jetzt nicht da fliegen. Das ist wirklich schade. Die Animation, die fehlt mir jetzt. Sir, I've readied the Batwing and the Batmobile for deployment. If Master Grayson's in trouble, Pardon? Every second may count. Dann gehen wir etwa Batgarage. Hä? Welcome. Please select vehicle. Vehicle selected. Oh! Wie geil ist denn das, hey? Wie geil ist denn das? Es sieht so hure echt aus. Es ist so geil. Setting navigation coordinates. Ja, oder das. Das könnte man animieren, das so Zeug. Sir, you're nearing Master Grayson's tracking beacon. Have you found him? Das finde ich sehr schade. Äpfel. Aber schön gemacht ist es ging noch. Also es gefällt mir sehr. Jetzt nimmt es mir einfach Wunder. Eben genau, das ist schade. Das hätte man wirklich müssen animieren. Giele. Das ist etwas, das geht einfach nicht. Wenn ich Batman-Fan bin, will ich doch können da übergumpen und machen und tun. Und zwar animiert. Ich will da können übergumpen, nicht da schwarze Bildschirm und dann ist man dann. Egal. Oh, Mikrofon. Beaten to death. Why wasn't I here? Why didn't I stop it? Data recorder detected. I need to find out who did this. Analyzing Nightwing with the forensics scanner will help me identify the killer. Was? Wieso ist jetzt der tot? Kann gar nicht sein. Multiple trauma. Cause of death, cervical fracture. They broke your neck. You must have been in agony when you died. Downloading suit data recorder. Das ist ein bisschen sehr. You were the best fighter I ever trained. How did they beat you? Ja. If I can identify the precise moments when your three main injuries occurred, it might help me establish your killer's identity. I Das can steht use the jetzt wieder. Forensic scanner to analyze the reconstruction. No injury detected. Was? Oh. Aua. Hey. Das wäre aber das gewesen, hä? Trüppi abeinander. Wow. Reached end of reconstruction. Okay. Nothing here. I need to study the points when you were injured. Reached end of reconstruction. The fatal blow. I should finish scanning your other injuries for clues. Aha. Ja, eine gebrochene Rippe, auch jetzt. The killer anticipated your move and cut off your escape. I know you, Dick. You'd never back down from a fight. Did you know you were beaten? How are your other two injuries sustained? There must be a clue in the reconstruction. Your killer was fast, strong, but that wasn't why they beat you. They knew exactly how you'd fight. Injury previously scanned. Your jaw was already broken by this point. It must have happened near the start of the fight. Nothing. I need to identify when your injuries were sustained. Komm. Ah, da. You dropped your guard before the first blow fractured your jaw. Why hesitate? It goes against everything I taught you. Das ist noch gar I'm nicht. Starting to build a profile of your killer. Studying the fatal blow could provide another clue to their identity. That's not it. I need to examine the fatal blow. Excuse. Okay, für das nächste Mal, jetzt weiss ich, wie es funktioniert, wenn man das muss untersuchen. Schauen wir die Reihe an, die ganze Sequenz anschauen, nicht dreimal hin und her. You were badly Badly injured, no longer a threat. Your killer showed no mercy. Why did the killer flee the scene? What did they see? I'm increasing the radius of the reconstruction. A witness. But who was it? I need to search the reconstruction, see if they left prints behind. Reached end of reconstruction. I need to find a moment where the witness touched a surface so I can analyze their fingerprint. Ja, ich weiss. A full handprint. The witness was Jackie Flynn, low-level criminal and known associate of the Penguin. I need to pay Penguin a visit. Das machen wir. Ending reconstruction. I'm sorry, Dick. I should have been here. If Cobblepot had anything to do with your murder, I'll make him regret it. Sir, are you all right? Perhaps you should take a moment. No time. I'll grieve when I know Robin's safe. Bring that muppet out here. Let go of me. Boss, please. Right, Shanks. I'm glad we had this chat. Please don't hurt me. I know you're scared, but hey, at least you're not blown up. Not like three of my best guys. Not like my bloody club! I'm sorry, boss. You were on security, Shanks. Do I have to explain to you what that means? It means you're supposed to check every bag for bloody front bag bombs! Now, you should be grateful. No. Look at the view! Breathtaking, innit? I like to come up here when I'm feeling gutted. Hey, what's happening? Oh! Oh! No! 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 Let me go! Look, you got to ask some questions before you start with the bleeding scare tactics. I know why you're here. Your little buddy. Sidekicked the bucket, didn't he? Well, I bloody didn't do it! Look, this is all I know. I swear. Last night, one of my boys comes back to the club. Bloody terrified. He says he saw your boy done in. Said you'd be after him. Last thing he says, before some wanker blows him up, and half the bloody Iceberg Lounge. You want your witness? So geil. He's in the morgue. Surprise, bad freak. Stay right there. Move an inch, What? and you're dead. The Batwing is inbound, sir. Please identify the targets to be neutralized. Oh! I guess Night Wanker's murder isn't getting solved after all. Very good, sir. What's your matter, Batman? Scared? It'll be over soon. What the hell is that? No! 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 What are you doing? Get up! Bloody idiot! Wake up, you Einfach idiot! nur cool. If you pricks think rubber bullets hurt you, wait till I get my shotgun! Er muss, hä? Schön. Oi, Batman! If you Robin is still not responding, sir. If his disappearance is related to Master Grayson's murder, there must be a clue in that morgue. Eben, was ich schade finde, ich sage es nochmal, es ist wirklich sehr schade, dass man nicht das Ganze ein bisschen besser kann animieren. Also um Gottes Willen, die Animationen sind gut, die Grafik ist der Hammer, aber ich würde gerne im Batmobil fliegen, ich würde gerne im Batmobil fliegen. Im Batflüger fliegen und im Batmobil fliegen. Nein, im Batmobil. Ah. Im Batmobil fahren und im Batflüger fliegen. So. Das möchte ich gerne. Okay. Gut.